بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 607-нчи гьадисге. وعن الأسود بن يزيد. Язидни уланы Асваддан. سئلت عائشة, Пайхаммарны агьлюсю Айшатгъа радияллагьу ангьагъа соралгъан: ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته؟ Гьали асгьабалар къырда Пайхаммар не этегенин гёре. Я, Пайхаммар уьюнде не эте эди деп сорай асгьабалар. Шо уьюнде де къылыкъ, уьйде нечик болгъан буса, асгьабалар оьзлер де уьюнде шолай болма сюе. Айшат айта: كان يكون في مهنة أهله, дей. Шу уьйде не иш бар буса, къатынгиши этеген, аш эте буса, ашына кёмек. Бир зат яйылгъан буса, бир де уллулукъ этмей, шону тёшекни жыйып къоюп бола, огъар уллулукъ этмей. خدمة أهله, дей. Агьлюсюне къуллукъ этмекде, дей. فإذا حضرت الصلاة, намаз чакъырып, намаз болса, خرج إلى الصلاة, намазгъа чыгъа эди деп айта. Бизин танымайгъан адам йимик, намаз болгъандокъ бар затны къоюп къоя эди деп айта. Не эте тура буса. Гьали шу гьадисден англашылды, адам уьюнде агьлюсюне кёмек этеген затлар да ибадатгъа санала. О бир. Сонг да мундан англашылды, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню нечик тёбен тута эди, гьатта уьюнде де шолай болгъан буса. Сонг да адам къырда, къырдагъы адамлагъа арив иржайып сёйлеме къарай, арив сёйлеме къарай. Неге, олардан, багь, олар артындан сёйлесе, яман сёйлеп къоюп бола деп. А уьюндеги къатынларына, яшларына оьзю, о, багь, булар не сёйлесин мени гьакъымдан? Атасын ким сёге? Эрин ким сёге деп, уьюнде сюйген кюйде йибере бериле ала, шу ичинде бар хасияты уьюню ичинде чыгъа. О саялы Пайхаммар айтгъан: خيركم خيركم لأهله. Сизин лап яхшыгъыз агьлюлерине яхшылары деген. وأنا خيركم لأهلي, агьлюсюне лап да яхшы да менмен деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу уьйдеги агьлюнге сен яман бусанг, сен оьз-оьзюнге оценка салып боласан. Къырда мен алайса аферистмен деп. Къырдагъы этеген затларынг сен оьзюнг билмейсен, уьйдеги этеген ишлеринге тергев, урушдуруп къарамай туруп. Сонг да гебин къыягъанны масъаласын эсгере алимлер. Гебин къыйып къатынны алгъан заманда, о къатын сагъа, дей, о, онда гебин къыягъанда эсгерилмей. Уя тазалажакъ, аш этежек, опуракъ жуважакъ деп эсгерилмей. О гебин къыясан, бит, шону булан къатын бола сагъа. А уьйде этеген ишлери Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар сюннет этген къатынгишиге. Асил къылыкъдан санагъан. Ва айтма да айтгъан: «Сизден биригизге мен буюра болгъан эдим буса, Аллагьдан къайры адамгъа сужда этме ярай деп, къатынына айтар эдим, дей, эринге сужда эт», — деп айтып. Борч этмеген. Эгер борч этген буса, адам къатын алагъан заманда оьзюгер бир къуллукъчу аламан деп юрегине геле алма болажакъ эди. Къуллукъчу бир уьйде. Шо къатынны сыйламакълыгъындан Аллагьу Таала да, Пайхаммар да къатынгишиге шо борчларына гирмеди, шариат табатын. Шариат табатын къатын борч тюгюл деп сала. Амма адат табатын, намус табатын динибиз чакъырды шолай асил къылыкълар булан къатынлагъа къылыкъланмагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да айтды: «أقرب الناس إلى الله ألطفهم لأهله». Лап да Аллагьгъа ювукъ адамлар оьзюню агьлюлерине, къатыны бармы, яшлары бармы, шолагъа лап да йымышакълары деп айтды. Яшынг буса огъар «Эгь» деп къычырып тур деген зат тюгюл. Яшларынг лап ювукъларынг сени. Олагъа йымышакъ бол деп айтды. Бир улан айта эди, тарлана туруп, оьзюню атасыны гьакъындан: «Я, шончакъы да атам яхшы адам эди. Биразына ачувланып къойса, дей, магъа, дей, бираздан айта эди: „Гьа, Агьмат, яда Мугьаммат, я, хатирингни къалдырыпсанмы, къоймадыммы? Юрегинг бузупсанмы, къоймадыммы?“ — деп, шолардан да гечмекни тилей эди», — деп айта. Оьктем адам этип болагъан зат. Ай, шо адам алайса шо уьйдегилеге айтып бола буса, къырдагъылагъа дагъы да бек айтып болагъан адам шо адам. Муна шодур асил къылыкъ. Шо кюйде бир де уллулукъ этме тарыкъ тюгюл къатынынга да, яман сёйлединг буса, бек зулму этдинг буса, мысгъыллап къойдунг буса адамлар арасында, я, улан, сюймей эдим, болуп къалды, гечип къой дей, неге уллулукъ этесен? Зулму ювукъларынга этген чакъы о дагъы да бек уллу бола. Масала, хоншунга этсенг, дагъы да бек уллу бола. Къардашынга этсенг, дагъы да уллу бола. Ата-ананга этсенг, о дагъы да уллу бола. Сагъа ювукъ адамгъа неге тюгюл эсе сен къардашлыкъны къадирин этмединг, хоншулукъну къадирин этмединг, ата-ананыкин этмединг. Шо гьарисине гёре шо этген затынг яманлыгъы арта. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. «ما أكرمهن إلا كريم», — деген. Гьали Пайхаммарны хабарлайбыз биз, уьюндеги къуллукъ этген кююн. Къатунланы сыйламас сыйлы адамлар тюгюл эсе, дей. «وما أهانهن إلا لئيم». Къатунланы эсик этип мысгъылламас оьзлер мысгъыллангъан намарт адамлар тюгюл эсе, деген. Ону булан гёресен, игит болуп даража алмай экен. Сонг да, гьали биз билебиз, масала, эрде борчлу тюгюл, эргиши, масала, къатынгъа мебеллер алып, бар затны алма борчлу тюгюл чю эргишиде. Гьали айфонлар ала, диванлар ала, кухнялар ала, асил, борчлу тюгюл чю. Биразына гелип ашама аш берип къойса бола. Шо эр оьзю борчлу тюгюл затны, шариатда борчлу тюгюл артыкъ затны эр этегенде йимик, къатынгишиге де Аллагьу Таала, Пайхаммар асил къылыкъ якъдан чакъыра, сен де эринге шолай оьзюнгден болагъан, аш этемисен де беклеме, опуракъ жувамысан да беклеме, уьйню жыямысан да беклеме, дей. О кюйде эрни борчлары болгъан булан къатынгиши де, масала, эр ярлы буса, ола, сен мени сакъла, къайдан сюйсенг тап деп айтмай, къатынны бар буса байлыгъы, шариатда ярай къатынгиши эрине харжлап, къатын сакълап къойса да ожакъны. Огъар буса Аллагьу Таала лап уллу зувап бере. Неге, садагъа къырда этсенг артыкъ бола буса, уьюнгдеги эринге кёмек этсенг, о дагъы да артыкъ бола. Сен къайдан сюйсенг тап, меники десенг, о да къайда, эринге сужда эт деп буюрар эдим, сужда эт деп. А сен бусанг, сагъа Аллагь берген байлыкъ бар, эркинлик бар, ата-анангдан къалгъан, атангдан къалгъан. Ону уьлешме къызгъансанг, сен къайда дагъы? Шу гьадислер булан, иншааллагь, къутуллукъ этербиз, Аллагь буюрса, бугюн. Иншааллагь, гелеген гьадислерде бек агьамиятлы гьадислер болажакъ. Ахыр заман гьали, ашгъа биз этеген зат, увакъ ашны ташлана къалагъан, артыкъ къалгъан затгъа биз этеген зат, болуп турагъан зат, нечик уллу гюнагь экен Аллагьны янында. Шо затдан сонг, валлагь, мен эсиме геле, иншааллагь, шо гьадислеге тынглагъанлар, аш увакъны гёрсегиз, биригиз де ташларсыз деп эсиме гелмей. Аллагь насип этсин, я Аллагь, о гьадислеге де бизге етишмеге. Аллагь тавфикъ берсин алагъан гьадислер булан амал этмеге. والحمد لله رب العالمين.